nguyo baba lo aliboneleyo apha kuTimothy waqala wazabela ukuba uTimothy lona kambe ungunyana wakhe bathe kambe lobezawuphuma besiya kwaJuda uzoba bethi ngebehlele kaThixo ngoba amaGrike bangoluki kwanyanzeleka uba eyona nto yokuqala mayenzeke ukuze amva abantu bakwaJuda makaqala moluse uTimothy ngoba kaloku uzawubizwa ngoba uyikwembo phaya abekufaka ilizwi likaThixo wasizayo ngenxa yokululamela ilizwi likaThixo lakabungolukwaze uzongabethi ngelihle kuhlandlela kokwabo wanyanzeleka uba naye makoluke. Haleluya. Igama lenkosi Yesu malibanathi madoda amakhulu namhlanje uthi wathi muntu uthi loo nto uyiphasisileyo kambe igcini uphambuke esithethweni esingezizo kambe ezihlangelayo yamaKristu niphasisiwe intothi kanikalela yona niphasisiwe ikulika intobona niyagcinana okanye anigcinina Siphakamile izindawo. ukugcina ukuni ukungagcini kukuni wasibona ungakhuli itangeka iminyaka ubale iminyaka osevangelini kodwa wabonakali nakubheka phaa noba ngabubuza ngapha ngoba ingxaki iphi Kaptene! Yanqwala mkhosi. Kaptene! Amen. Lami iphathisiweyo ligcine. Khathamba kamnyo